Artemisa ni Alice Tan Gonzales. Nay tuluka, ang akong tanom nga Artemisa, wala lang madugay kag nanubo. Para ina sa imo. Makapahuway na ang Artemisa ni Tia Tinay, kag indi ko na siya kinahanglan nga butigan, nga padala sang akon maestra sa science. Balaan ko nga balaan niya, may mata man na siya kag dulunggan. Nay, kuhaan ko ikaw sang dahon para sa imo lagob sa botkon. Pero ang pilas sa kilid sang imo mata, hindi madala sa Artemisa. Siguro kinahanglan ko man magtanom sang balunggay. Nay, Artemisa man lang anay ang mabulig ko sa imo. Kay tagsa kapag abot sang gamo, gasinggit ka man, nini si Inday Butunga, pagwa sa kalsada. Naluoy gid kuntani ako sa imo. Balaan ko nay, para sa amon ni Inday ang imo pagpinitensya. Para kami makasige, eskwela sa elementarya. Pero sa pila ka adlaw, kung hindi ko na maagwanta, tamnan ko man si tatay sang Artemisa sa lumo niya.